Ils étaient musulmans. Ils sont morts pour la France. Ils venaient d'Algérie, du Maroc, du Sénégal, du Mali, de Tunisie, d'Indochine. Ils n'avaient jamais vu Paris. Mais ils ont donné leur vie pour qu'elle ne tombe pas. On les a enrôlés, entassés dans des trains, envoyés sur des fronts qu'ils ne comprenaient pas. Ils portaient un uniforme qui ne leur appartenait pas, défendaient un drapeau qui ne les reconnaissait pas, et combattaient pour une république dont ils ignoraient encore les droits. Pendant la Première Guerre mondiale, plus de 600 000 soldats venus des colonies ont combattu pour la France. Dans les tranchées de Verdun ou de la Somme, beaucoup ne parlaient pas français, mais comprenaient très bien la peur, la faim, le froid et la mort. En 1939, ils sont revenus. Encore, tirailleurs, Goumiers, Spahi, Tabor. Ils ont été sur tous les fronts. En Afrique du Nord, en Italie, en France occupée. C'est grâce à eux que Marseille a été libérée, que les lignes allemandes ont été percées, que Paris a pu respirer à nouveau. Mais quand est venue l'heure des honneurs, ils ont été effacés. Sur les photos de la libération, on a préféré mettre des soldats blancs. Sur les monuments, leurs noms sont souvent absents. Sur les bancs de l'histoire de France, leur mémoire est un fantôme. Mohamed, tombé à Monte Cassino à 19 ans, n'a jamais revu son village. Abdelkader, mutilé à Verdun, est rentré en héros décoré, mais interdit de s'asseoir dans certains cafés. Fatima, infirmière bénévole en 1944, a soigné les blessés français pendant que son frère agonisait en captivité. Aujourd'hui, leur petit-fils marche dans les rues de France. Il s'appelle Walid. Samir, Aïcha, ils naissent ici, grandissent ici, vivent ici. Mais on continue de les regarder comme des étrangers. On contrôle leur nom à la porte d'un entretien. On pointe leur mère du doigt parce qu'elle porte un foulard. On réduit leur foi à une menace. Ce 8 mai, la France célèbre la victoire. Mais ceux qui ont versé leur sang pour elle restent dans l'ombre. On leur a demandé de mourir pour un pays qui ne les aimait pas. Et à leurs descendants, on demande de prouver tous les jours qu'ils méritent d'y vivre.